Үтүө күнүнэн күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, Тиэргэн биэриини аҥаарын сөбүлээн күндү көрөөччүлэрбит. Бүгүн Тиэргэн биэрии Иннокентий Аполлонович Федоровка кэлэн ыалдьыттыы турабыт. Иннокентий Аполлонович буоллаҕына тыа хаһаайыстыбатын билимин кандидата. Биология. Биология кандидата диye. Ох, биология институтун диye. Биология институтун кандидата. Ох, ох, биология сүрүн үлэһитэ диэн. Биология сүрүн үлэһитэ. Иннокентий Аполлонович буоллаҕына Бу чааһынай дьиэтигэр учаастагыгар олус элбэх интэриэһинэй үүнээйилэри олордор дьиэ. Ол туһунан бүгүн бэйэтэ сиһилии үчүгэй баатык кэпсиэҕэ, сүбэлиэҕэ, амалыаҕа. Дьэ, Никентий Аполлонович, дорооболорун. Дорооболорун, күндү доҕоттор. Күһүммүт номнуо кэллэ. Сай үлэ элбэх буолан мин холобура сайыны билбэккэ да хаалабын. Ол быыһыгар экспедиция да сылдьабын, бэйэм ол биология институтун үлэтинэн атын да үлэ элбэх буоллаҕа дии. Бу күһүн биһи хайыахтаахпытый? Күһүн үлэ элбэх. Бу күһүн үчүгэйдик үлэлээтэхпитинэ эһиилги үүнүүбүт, эһиилги урожайбыт быдан өлгөм буолан тахсыаҕа. Холобура, бу моонньоҕон диэн үүнээйи баар. Сүҥкэн суолталаах хоту дойду дьонугар үүнээйи, тоҕо диэтэргин кини сүрүн битэмииннэри кини биэрэр. Бу биһиэхэ кэлэр фрукталар төһө эмэ уһуннук айанныыллар, араас условияҕа, ардыгар ол перевозка быраабылаларын тутуспаттар, онон кинилэр 34 бырыһыан битэмииннэрэ сүтэн хаалар. Онон сорох фруктабыт олох куһаҕан. Онон буолана сибээстээн бу кэнники дьоннор бэйэлэрэ даачалаах дьоннор, тыа сирин олохтоохторо, олбуордаах дьоннор отонноох мастары сөбүлүүллэр. Олортон бу сүрүннэрэ мин санаабар Саха сиригэр моонньоҕон буолар. Моонньоҕону мин уруккаттан билэбин. Биология институтугар үлэлии сылдьаммын Перк Александр Яковлевич диэн баар этэ, эстонец оҕонньоро, учуонай, биология кандидата. Ленинградскай уобаластан манна көһөн кэлбит киһи. Киниэхэ көмөлөспүтүм. Онно бастакы навыктарбын ылбытым. Ол кэнниттэн мин тыа хаһаайыстыбатын институтугар эмиэ туох совместителинэн үлэлии сылдьаммын Черткова диэн аатырбыт селекционер баар этэ. Кинини кытта үлэлэспитим. Онно эмиэ билиибин оттон хаҕаттаҕым дии. Ол кэнниттэн Готовцева Люция Петровна диэн эмиэ селекционер, эмиэ наука кандидата дьахтар баар этэ. Ол кинини кытта үлэлэһэн, тэҥҥэ сылдьан, олорон, сэргэстэһэн, кэпсэтэн, элбэхтик алтыһан билиилэрбин, көрүүбүн үллэһиннэҕим дии, элбэттэҕим дии. Ол ол түмүгүнэн мин билигин бэйэм олбуорбар Чэ, аҕыс үүнээйилээхпин диэхпин сөп. Аҕыс үүнээйибиттэн сыл аайы биэс-алта табылыннаах эттэ биэдэрин ылабын. Бу буолла биһи буоллаана хаамай бастыҥ хаамай бастыҥ моонньоҕонум аттыгар турабыт. Хаамай бастыҥ моонньоҕонум. Кини суорта биллибэт Новосибирскайтан кэлбитэ. Новосибирскайтан мин элбэх суорту аҕаламмын маннык үүннэрэн көрбүтүм. Олортон бу чулуулара. Бу үүммүтэ бэһис сыла. Бу биир үүнээйи. Бэйэтэ кэҥээн иһэр. Хорох лабаалара биэлэрэ маннык сиргэ накыйан түһэннэр, силис тарданнар оннук саҥа үүнээйи курдук буолан улаатан иһэр, улаатан иһэр, кэҥээн иһэр. Аны өйдөөн көрүн, мин кинини була бу грядкаҕа үрдүк сиргэ олордубутум. Бу тулалыыр сиртэн кини төһөмөнөн үрдүк, аны анныгар буоллаҕына оттоох, от үрдүгэр буордаах. От тугунан үчүгэй диэ? От диэн саамай үчүгэй уоҕурдуу буолар. Сүөһү сааҕа диэн сүөһү уже үчүгэйин ыллаҕа дии, организм нөҥүө ааһарыгар. Онтон от буоллаҕына иҥэмтэтэ быдан элбэх буолар. Мин бүгүн көрдөрүөхпүн баҕарабын. Күһүҥҥү бириэмэҕэ оҥоһуллар моонньоҕон ууһатыы биир сүрүн ньыматын сүрүн ньыматын моонньоҕону череногунан ууһаталлар күһүн саас эрдэ олох эрдэ. Уонна сайын от бэс ыйын бүтүүтэ. Бэс ыйын бүтүүтэ. Ол зеленое черенкование диэн. Билигин биһик бу билигин биһик күһүҥҥүнү хайыыбыт. Бастакытынан умнас талабыт. Умнас харандаас харандаас суонун саҕа суон. Онтон да суон буоллаҕына үчүгэй. Ону бу аллараа өттүн хоһуойдук түрдэн 5 градуһунан тутаммыт быһан ылабыт. Секатор, секатор диэн тэриллэр. Хайаан да түрдэн 5 градуһунан? Оччоҕуна площадь питания улаатан биэрэр. Маннык быстахпытына быдан кыра буолар балтараа төгүл. Бу манан ууну оборор буолла кини. Эптиэ. Онтон барыахха антах бэлэмнээбит остуолбар. Онно мин практически хайдах олордору көрдөрүөҕүм. Моонньоҕонноргун тугунан аһатаҕыный? Моонньоҕоннорбун оттон мин удобрение гин туттарыттан куота аһатыыбын. Мин сүрүн удобрениеларым диэн ноһуом, нууччалыыта перегной, уонна буоллаҕына күл. Күл диэ. Аха, күл. Уонна ити оту табыгастаахтык буоругар, буорун анныгар угаммын элбэх химияны туттубаппын. Төһөр буолу-буола хатааны холобура? Оттон көрөммүн. Холобура, оттоох грядканы 5-6 сыл тугунан да удобряйдаабаккын. Бэйэтэ ото кыра-кыралаан буор буолан кубулуйан толору үүнээйини аһатар. Сөп. Аны черенову хайдах оҥоробут? Аллараа өттүн быспыппын көрдүгүт. 4-5 Бу бастакы почка, иккис почка, үһүс почка. Үс почка хөп буолар диибин мин. Үс почкаттан биир сантиметр, балтараа сантиметр үрдүгүнэн аны туора быһабыт. Бу. Хытыы Төрдөн биэһинэн булбакка. Бу көрүн. Мантыгата кыччаан таҕыста. Онон испарение барар буолла дии. Ону биһи кыччата сатыыбыт. Уу көтөрүнэн. Бу биири оҥордубут. Онтон хэбирдэхтэри ылаттыыбыт. Хасса ох. Тоҕо ылаттыын хэбирдэхтээх да барбат. Ох, хэбирдэхтээх барбат. Хэбирдэхтээх бардаҕына кини кыаҕа тиийбэт. Бу черенок кыаҕа ууну оборон аһаан барар буолла дии. Хэбирдэҕи обеспечивайдыырыгар уже кыаҕа тиийбэт. Өйдөөтүгүт да. Хэбирдэхтэрин ылаттаатыбыт. Бу биир почка, биир почка, икки почка, үс почка төрдүс үрдүгэр хайыахха. Кини кылгас соҕустар эбит. Бу икки почканы бэлэмнээн оҥордум. Аны бу... Ата бу бүттүтүн маннык быспаккын да? Төрдүн биэһини. Ох, быспаккын. Мин, мин эттим дии. Манан уу көтөр, испарение барар. Үүнээйигэ хаалбат буоллаа дии. Ээ, биири он сыыһа хайаан көрсүппүт. Сөп, маны булаанан балаһыанньаны биһи көннөрөбүт. Аборду кытаран эрэммит түрдүн биэс. Эн хөпкө көрдүн, аман. Махтал. Вот. Ити ыксааммын, сааһырбыт киһи быһыытынан алҕастардаахпын. Хаманна эмиэ үлэлиибит. Үс түрүн уогу таһаарыахха сөбүт бу лабааттан. Ити быспыт лабааттан. Лабааттан. Хаманнык бысталаатыбыт. Бысталаатыбыт. Улахан төрдүс. Бысталаатыбыт. Вот. Бу улахан баай почкалаах. Вот. Э көнөтүк быһар этибит маны. Маны буолла хоһой гына көннөрөн биэрэбит. Вот, үс, үс почка бу балары дьэ олордоммут көрдөрүөхпүт. Иннокентий Аполлонович көрөөччүлэртэн ыйытыы киирбит. Кыһыҥҥы бириэмэҕэ моонньоҕоҥҥо хайдах тымныыттан харыстыыгыный уонна уонна те силистэрэ маны бэйэлэри иилистэллэр диэ. Ону хайдах хайдах силистэрэ сэппэрээт уктара. Мин буоллаҕына билигин аныгыскы биэриигэ ону кэпсиэҕим. Аныгыскы биэриигэ. Билигин биһи темабыт атын. Ити эмиэ туспа ити уход диэн буолар. Атаһа бу биэриинэн бу биэриибит буллаҕына именно бу туохпутур моонньооммутугар бырабылла ону ити күндү көрөөччүлэр ыйыппыттарыгар ону эппиэттиэххэйин хайдах эппиэти биэриэххэ наада. Кылгастык. Кылгастык оттон көҕүрэтэн биэрэбин мин умнастарын. Умнастарын. Аха. Элбэх паай умнас баар буолар. Моонньоҕонтон өлгөм үүнүүнү ылыаххытын наада буоллаҕына хүрбэ хүрбэ биэс үчүгэй эдэр умнас баар буолуохтаах. Кыдьыбыт, хараарбыт умнастары олох төрдүнэн, силиһин өрүрдүнэн быһаттаан кэбиһиэххэ наада. Ити көрдөрбүт секатор диэн инструмент умна. Аны маны хайдах олордобут? Бу Оттон кыһыҥҥы өттүгэр хайдах харайаан, эй, харыстыырый? Кыһыҥҥы өттүгэр хайдах да харыстаабаппын. Турар Мин бэйэтин туһа. үүннэрэр моонньоҕоннорум биэлэрэ бэйдиэ кыстыыллар хайдах баалларынан хаар хаарынан бүрүллэн бэккэ диэн хайыыллар. Бу билигин сотору сир тоҥуо дии. 2 нэдиэлэнэн игин. Билигин уута кутан биэриэххэ наада. А, нийлэр дии. Влагозарядка диэн аатырар. Өлгөмнүк сир иҥэрэринэн баҕа бадарааннынан уу кутуохха наада. Уону 12 күн буолан баран, баар 14 күн буолан баран сир тоҥуо, онуоха лишнэй уута түгээр да барыа, үөһэ да көтүө, ол гынан баран буора, хаалбыт бэйэтин буора эһиил саас үүнэллэригэр наһаа сөп буолуоҕа. Аны хайдах олордобут? Бу, бу куораптардаахпын мин, наһыылкаа майгынныыр. Маны бөҕө уолаттар кэлэн көмөлөһөөччүлэрим кэллэхтэринэ, холобур, көһөрөр наада буоллаҕа кинилэр көһөрөн биэрэллэр. Аха, туруута 30 сантиметр дии, көрөргө курдук. Бу иһигэр буола буор оҥордум. Буор. Буорун буоллаҕына састааба көстөр дии, опилката элбэх. Опилканы тоҕо оҥоробун диэтэххинэ, бу умнастар тыыныахтарын наада. Череноктар тыыныахтарын наада. Буора 30%, опилката 30%, кумаҕа 30%. Аны өйдөөн кэбиһин, перегной манныкка кутуллубат. Перегной диэн бу соторутаата саах буолла дии. Ол иһин микробтар элбэх. Ол микробтар бу маны сиэн барыахтарын сөп. Ол иһин кумах, буор, опилка бу туох черенкование дьааһыгар. Черенкование ящик для черенкования диэн буолар. Аманы Иннокентий Аполлонович, билин аҕыйах хөкүндэнэн тохтобулга барыахпыт. Онтон ол тохтобул кэнниттэн бу маны үчүгэй баатык сиһилии үчүгэй баатык сиһилии хайдах буолуохтааҕын дьон толору көрөрүн гына ону халҕыахпыт. То билигин буоллаҕына, холобура, бу черенкование бу бэйэн токкуйдаабытын. Бу бэйэм токуйдаабытым аха. Бэйэм токуйдаабытым. Манна хаһаайыстыбам улахан буолан ардыгар көһөрөбүн, игинниибин, ол иһин манна көмөлөһөөччүлэрбин икки бөҕө киһи ханна баҕарар илдьэр. Ханна баҕарар илдьэн наадалаах сиргэ турар. Күндү көрөөччүлэр, бу кылгас угуйук кэнниттэн халҕыы хайдах олордуутун хайыахпыт, көрүөхпүт. Иннокентий Аполлонович Бэстээхтэн эҕэрдэ кэлбит эйиэхэ. Буоттан көрөөччүлэрбит бу нүөмэрбитигэр үчүгэй баатык эҕэрдэлэрин, инник ыйытыктарын үчүгэй баатык ыыталлар. Дьэ оннуттан кэпсиитибитин халҕыахайын. Бу маны олордуу череногу буорга олордуу диэн боростуой, олох боростуой. Дьара. Ыламмыт 45 градус эмиэ хоһуойдук сиргэ батары иҥэн кэбиһэбит. Бу үс почка сир анныгар киириэхтээх уонна тарбаххына маннык Биир почканы үөһэ хаалар диye. Биир почка бу чоройон хаалан хаалар. Бу маны мен гынабыт. Расстояниеларын 3 сантиметрда гына дьаакыт кыра буоллаҕына. Оттон биэс эҥин гыннахытына ол ордук буолар буолла. Вот. Бүттэ, икки олордо. Бұл ордубуккут эһиил ас биэрэр да? Эһиил ас биэрбэт. Эһиил үүнэн үүнээйи буолан тахсар. Вот. Вот бүттэ. Маннык төһөнү баҕарар олордуохха сөп. Сүүһүнэн, тыһыынчанан бириэмэлээх күрэхтээх буоллаххытына. Отоһо инник бу силистэри маннык ыраатыннаран имиэрбэккин дии. Туран хаалар. Аа, туран хаалар маны тыыппаккын. Кинилэр аны хаас хэбирдэх биэрэхтэринтэн. Онтон аны күһүн толору баччыкы үүнээйи буолан үүнэн тахсаллар. Ону Төһөнөн ас биэрэр буолар буолуо? Онтон эһиилигэр. Онтон эһиилигэр диэ. Через год. Бу бу рама туохха оҥоһуллубутай диэ. Бу рамаҕа бу таҥас тобохторо хайыыллар, сылдьал бааллар. Мин тырыттыбыта ол иһин ыламмын быраҕан кээспитим. Эһиил саас маны саҥаттан таҥас хайдах баары дьүһүннээх таҥас күлүк күлүк оҥороммун бу үүнээлэрим наһаа толору күҥҥэ туруохтаахтар. Череноктар. Күлүк оҕус сиргэ туруохтаахтар. Күн кыратык көрөн ылыахтаах. Күн наһаа кинилэри ыһаардар буоллаҕына өлүөхтэрин сөп. Ээ, ити тыа маннык тыаҕа ин турар буолуохтаах. Холобура, төһө таһаарыылаахпыный диэн. Чэ, 100 үүнээйиттэн 100 маннык череноктан биэһэн үүнэр буоллаҕына, саха иригэр ол наһаа үчүгэй результат дэнэр. Онтон бу миэхэ 70-ча. 100 череноктан 70 тахсар. Мин уопутум элбэх буолла дии. Хас үлэлэр. Аны буоллаҕына олох куурдубакка, олох куурдубакка күн өрүүрүү өлгөмнүк уу кутуохха наада. Тоҕо күн өрүүрүү биир күн сынньатаҕын тыыныахтаах үүнээйи. Тахсан эрэр силистэр постоянно элбэх өлгөм ууга сылдьар буоллахтарына кинилэр ытыйан өлөн хаалаллар. Ону аны хаас кэпсиэхпин сөп. Дьэ. Ото ханнык кэмигэр элбэхтик уукутаан бу холобура эһиил таҕыстаҕына күһүҥҥүттэн ууппут куппутунан киирэн баран. Бэйэҕит көрөҥгүт мин билигин бу кинини элбэх баай уу куппутум. Кууран барыах курдук буолла. Кууран барыах буол курдук буолла уу кутан биэрэҕин. Куурам күн аайы бэрэбиэркэлии ыйдьыахтааххын. Постоянно ууга олох куйаас күннэргэ 30-35 градус күннэргэ күн аайы кутуохха наада. Вот. Ото бу анныта олох аһаҕас туохтан хайаабак олордубаккын да манныга? Ох, отон анныта аһаҕас гыннахпына мин кинини кыайан көһөрбөт буоллам дии. Анныта аһаҕас да гыннахха хаалар була гына хааппыта. Анныта аһаҕас була кини грядка диэн аатырар. Ол грядка да буолуон сөп. Сөп. Оннукка ол эрэн онно туран хаалар була. Аха. Билигин бараммыт көрдөрүөхайын моонньоҕону хайдах хайыыбыт. Күһүҥҥү уход биэрэбит. Күһүҥҥү уход. Аха. Дара. Тириһинэ. Билигин кэлин дьон баҕата буоннык хайаан эрэр дии. Уопсайынан үүнээйинэн тириһиргээн. Арыгылыы сдьахтаахар ордук була. Оннук баа булла Таах тиэрэ сытан доруобуйаан сүтэрэ сытыахтаах. Эн Иннокентий Аполлонович дьарыктаммытын олус ырааттаа дии булла. Түрдүн икки жыл буолла. Ти бар дии. Бу биир сэбирдэҕэ түспүт моонньоҕон баар. Уохта моонньоҕон. Уохта диэн үүнээйи. Алдан, Алдан өрүскэ үүнэр үүнээйи. Эмиэ моонньоҕоннор биистэрин ууһа. Нууччалыы аата смородина дикуша диэн. Хөп Кини былаана бастыҥ, саамай бастыҥ аһы биэрэр. Эрдэ. Хаптаҕаһы кытта тэҥҥэ. Бэс ыйын бүтүүтэ, от ыйын саҕаланыыта күп-күөх бөдөҥ баайы отоннордоох. Төһөнү ылбыппыный? Бу биир үүнээйиттэн 7 киилэ. Виноград, дальневосточный виноград диэн ааттыыллар. Бастакытынан бөдөҥ, иккиһинэн буола кини маннык виноград курдук кистями астанар. Кистями. Маны буолла биһи хайдах хайыбытый диэ. Бириэмэбит бүтэн эрэр. Дьэ. Бу хэбирдэхтэрэ барыта түспүттэр дии. Бу балары барытын барытын олох маннык ылан иһиэхтээх. Бу хэбирдэхтэргэ үөн үөскүүр. Тоҕо маннык ол иһин маннык гынабыт. Өйдөөтүгүт да дьоннор. Маны барытын ыраастаабаппыт бириэмэ. Тоҕо именно маннык Ото хахха буолла ити Хахха буолла дьэ. Хахха тымныыттан сылаас буолла бу. Эбирдэхтэр анныларыгар үөннэр бэйэлэрэ даҕаны, ымыыттара даҕаны онно кыстыыллар. Онно ыраастааһын баар буолуохтаах. Аны, аны туран бэстилиэнэй туохпут. Кырдьыбыт умнастары. Бу кырдьыбыт умнас. Суон баҕайы, суон баҕайы уонна хараарбыт. Суон баҕайы уонна хараарбыт. Хаамай төрдүнэн ламыт лас гыннара кэлэр. Уна быраҕыллар. Быраҕыллар. Эбэтэр череноктар оһоохчоннор черенок оҥостуохтарын сөп. Бу манныгынан. Кыайан буолбат эбиттэр. Аһары иһинньигэстэр. Суон суон маннык быйылгы умнастардаах дьоннор суон буолла, харандаас саҕа суон буолла черенок оҥоруохтарын сөп. Дьиэ. Вот, бүттэ, көрдөрдүбүт. Хас умнас баар буолуохтааҕый? 15-тэн 25-кэ дылы биир үүнээйигэ. 34-дүн биэһин буоллаҕына кинилэр эмиэ бэйэ-бэйэлэрин кытта конкуренциялаһаллар, бэйэ-бэйэлэрин баттыыллар. Ол иһин чэ сүүрбэ үчүгэй доруобай эдэр умнаһы хаалларыахха наада. Уонна аатын быһан. Уонна аатын быһан быраҕан Сөп, сөп. Бу үчүгэй наһаа үчүгэй доруобай умнас. Элбэх да элбэх отону биэриэҕэ. Кэнники манна олох кырдьыбыттар эмиэ бааллар эбит. Ону бу бу маны кэнники мин ылыаҕым. Это билигин да ылан кэлиэх. Бу. Бу мантан Дьэ мин мантан сүүрбэччэ умнаһа хаалларыам. Билигин барытын көрө турдахпыт оттон бириэмэбит бүтэр буолла. Оннук баа буллаайа. Оттон ити хара кыталык диэн баар дии. Хара кыталык диэн наһаа үчүгэй суорт этэ. Черткова Мария Алексеевна тыа хаһаайыстыбатын института эмиэ учууталым диэххэ сөп. Ол кини таһаарбыт суорта. Ол суорт буолана кырыйда. Ханнык баарар суорт морально устаревает. Да. Ол аата хардары барар. Хардары барар. Оттон мен хаҥаттан черенок курдук олордон хайааны сеппиттэр. Ох, биология ол Син биир генетиката уларыйбакка сылдьар буолара буоллаҕа дии кини. Ол иһин бэйэтэ бэйэтигэр уһаан, элбээн иһэн сахалыы буомурар, хардары барар диэн. Ол базатыгар, Хара Кыталык базатыгар Готовцева Люция Петровна диэн ол Черткова үөрэнээччитэ Люция диэн алдьархайдаах үчүгэй суорта оҥорон таһаарбыта. Бу Иннокентий Аполлонович көрөөччүлэрбит эмиэ ыйыппыттар. Моонньоҕон бу уһаайба иһигэр ханна баар олорор ордук дуу эбэтэр бу оҕуруот сиригэр дуу? Өлгөм үүнүүнү ылыаххытын баарар буоллахха, күннээх сиргэ олордуохха наада. Уонна бу мин моонньоҕоннорум анныларын көрүн. Оччо сыыс ото суох дии бу. Сыыс отун бүтүннүү ыраастыы дьиэхтааххын. Онтон кырдьаҕас моонньоҕоннор бу бэйэлэрэ бэйэлэрин ыраастаналлар бу. Сыыс от бэйэтэ үүммэт. Сыыс оттуу тоҕо Бу бэйэн үргээбэтэн дьэ. Үргээбэтэн. Сыыс от тоҕо үүммэтий диэ. Бу үүнээйи күүстээх. Күүстээх уже кыайтарбат, бэйэтэ кинини өлөрөр. Аамый куһаан сорняк бу пырей диэн. Бары билээт, хахалыыта ача от диэн. Бу кини иһилиһин киллэримиэххэ наада. Вот. Өссө моонньоҕону олох эдэрдэригэр мин сир аннынан ытыстыыбын, бордюр оҥоробун. Сир аннынан ити шиферинэн, хаптаһынынан, эбэтэр эргэ линолеумунан ону быһаммын 30 сантиметр туруулаах буолуохтаах. Онон маннык бартаан оҥорон биэрэбин. Ытыыс диэн сахалыы. Ол иһигэр олордобун. Тоҕо диэтэргин сыыс отторун киллэримээри. Атын туора өттүттэн дьэ. Атын үүнээйини киллэримээри. Онтон кэлин улахан хаппы күһүрдээнэ дьэ. Кэнники күһүрбүтүн кэннэ, күһүрбүтүн кэннэ холобура бу үүнээйиттэн мин ылбытым. Бу хаасырбытым. Бу үүнээйи, бу быыкаайык үүнээйи 2 литрэ курдугу биэрбитэ отону. Уохта эмиэ бу. Оттон сэбирдэҕэ түһэлик моонньоҕону быһабыт дуо диэн көрөн күндү көрөөччүлэрбит ыйыталлар. Сэбирдэҕэ түһэлик моонньоҕоннор бу сотору сэбирдэхтэрэ түһүөҕэ. Улахан хаһыннар кэннилэриттэн түһүөҕэ. Ол, ол кэнниттэн биирдэ сэбирдэхтэрин ыраастаарын. Ол кэнниттэн биирдэ кырыйаарын. А билигин да бириэмэ бар, сүүрбэччэ хонук. Сүүрбэччэ хонук баар батта, сентябрь бүтүөр Онуоха барыта оҥоһуллуохтаах. Уохта. Аа, ити ууһаталларын ыйыппыттар эбит. Хэбирдээ түһэлигинэ билин хайыахха хөптү диэн. Аа, Черенкование то Черенкование да. Черенкование билин оҥорокко хөп буолла. Хэбирдээхэ. Аһын хомуйан иннээн баран дьэ. буолан эрэр. Тымныйда. Ити дьаһахтарыгар силис тардыахтара уоҕа кинилэр билигин силис силис тардыбыахтарын наада. Силис тартахтарына эдэр нежный силис үрүйэ аалыан сөп кыһын. Хөп дии. Мантан инньэ оҥорон баран зеленое черенкование. Мастер-класс ыытыан дуо диэн ыйыталлар күндү көрөөччүлэрбит онно. О, мастер-класска мин бириэмэм олох тиийбэт киһибин. Бэйэм институппар да үлэм элбэх, экспедициялэргэ да сылдьабын, куораты көҕөрдүүгэ да кыттабын. Үлэм олох элбэх. Хэпти. Мастер-класс. Арбан нүөмэргин ыйыппыттар уонна. Телефонум нүөмэрин этиэхпин сөп. 964 964 077 4 12 Частном порядке биһат көрдөһүөххүтүн сөп. Ханнык баарар үлэ хамнастаах буолар Оннук оннук Павел ата күндү көрөөччүлэрбит оттон ити нүөмэргэттэн эрийэн хуруйан билсээрин. Оннуттан халҕыы оонньооммутун Кэпсии турабыт диир. Кэпсии турар. Бириэмэ өссө баар. Этот бириэмэбит оттон олох кылгас хаалбыт эбит. Бу ыраастаатыбыт де. Холобур ыраастаатыбыт. Аны бу маннык кыстыы хаалар дикине. Ыраастаатыбыт. Ыраастаатыбыт. Эргэ умнастары кырыйдыбыт. Уна тугу гынабыт ке. Бу Иннокентий Аполлонович бириэмэбит олох бүттэ. Хомойуох иһин оттон күндү көрөөччүлэр бу кылгас бириэмэбитин Сэҥээрин истибиккитигэр махтал. Уоннаттан аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри диэн буола булла дии. Чэ, чэгиэн буолун. Чэгиэн буолун.